Ngibingelele mathonga amahle, ngibingelele bomanqadi wapho sembelebeleni. Bonhliziyo emhlophe ehlanze inhliziyo zamanye amadoda. Ungwane, ikatelimnyama senkhona, iyaphila lento, iyasebenza lento, sesibanikile abantu lento, iyabasebenzela abantu lento. Ngithi ake ngibingelele nje isizwe sonke, ake ngibingelele nje zonke iziphathimandla, ake ngibingelele bonke osomabhizinisi, ngibingelela lapha emakhaya emshadweni. Ngiyathemba ukuthi abantu bayaphila. Ungwane bakwethu kusasewuyena, ungwane umthakatho omkhulu ozinzela iphansi kwamhlabeni ngana. Imangaliso bakwethu ke sesizenzile, akukho ongakwazi lokho, akekho umuntu ongakwazi lokho engikhuluma ngakho. Sebaningi abantu abasizakelela ekhaya bakwethu, sisasekhona, sisasebenza, sisabanika abantu lento yokuphila, sisabanika abantu lento yokuphumelela. Woza nawe ekhaya sikusize ngayo yonke indlela ofisa sikusize ngakhona. Silungise umshado wakho, asilungise umsebenzi wakho. Ngabe usesikhundleni okuso kunokuhlukumezeka okwenzakalayo lapha esikhundleni okuso, asikuqinise sikulungisele zonke inkinga zakho obhekane nazo. Sondela kithi ekhaya sikusize sikukhiphe kule nkinga obhekane nayo. Ngaba uluphi uhlobo lwenkinga obhekane nayo, awukungithinde, thatha nazo inamba lapha escreen phansi, ubone ukuthi ngeke ngikwazi ukushintsha impilo yakho yini, ubone ukuthi ngeke ngikwazi ukuguqula isimo sasekhaya. Ngiyazi ukuthi abanye benu bahlukumezekile emshadweni, ngiyazi ukuthi abanye benu balambile, abanye benu bayasebenza kodwa imali abayiboni ukuthi bayenzane, abanye benu bayasokola bafuna imisebenzi ayitholakala imisebenzi yenu, abanye benu futhi bayasokola bagula emzimbeni, imizimba ibuthakathaka, abanye babathola abantwana, abanye banokopho okunganqamuki. Kuningi ngingabala kuze kuyoshona ilanga bakwethu. Ungwane ukhona, ukukholela nina, ukusikuzana nina eNingizimu Afrika. Abantu abasondele ekhaya sibasize, abantu abasondele ekhaya sibalekelele. Thumele i-SMS yakho, thumele igama lakho lapho kulezi namba ezivela lapho ke, ungithinde ku-WhatsApp. Nazi inamba ziyavela phansi escreen lapho ke. Thumela, thatha lezi namba ungithinde, uthumele igama lakho, uthumele isibongo sakho, uzichaze ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho, ufuna ukuthi ngikusize ngani. Musu ukubambezela lezi namba uzoyidinga, lezi namba ziyadingakala emzini wakho ngoba ngelinye lamalanga uzolidinga usizo la ekhaya. Siyaqinisa umuzi wakho, siyakubethelela izinto zakho zonke, siyakuqinisela imoto zakho, amabhizinisi akho, siyakuqinisela konke. Awukusondele kithi ubone ukuthi la kwamhlabeni ngani umthetho ugayayo ngeke uyishintshe impilo yakho. Sosokolile mntakamama, sokhalile kuzwakele, sekwenzakalile okwenzakalile, akekho uma kwakho ozokuzwela lana. Sukuma usukumele izinto zakho ubone ukuthi impilo yakho ngeke ishintshe yini.